Praegu ma olen siis Pirita Selveri juures. Siin samas lähel on Pirita tee ja endial olümpiakeskus. Ja Pirita Selveri majas on samuti üks keemilise puhastuse vastuvõtu punkt. Lähme, vaatame, kus nad seal asuvad. Pirita Selveris on kohvik bistro Pirita ja selle vastus asubki keemiline puhastus. Lähme sisse ja küsime, mis asju siia tuua võib. Mare, öelge palun, mis asju teie vastuvõtu punkt vastu võtab? Ja kas on ka midagi, mida ma tuua siia ei saa? Mida me võtame vastu? Võtame vastu üleriided, talvejopesi, siis kleidid, püksid, ülikonnad, vaibad. Meil on väga hea vaibapuhastus, on keemiline puhastus, on villased ja need sünteetilised vaibad. Siis on puuvillavaibad, pesu, nahkesemed. Ainukene, mida me vastu ei võta, see tähendab, et karus nahka me ei värvi. No erilised asjad, mis me vastu võtame, on pulmakleidid ja siis suured laste mänguasjad. Need on siis hästi suured karud, Mickey Mousid seal, koerad ja sellised asjad, need on siis, jah. Aga ülejäänud asjad on kõik. Ootame teid kõiki Pirita keemilisse puhastusse. Külastame!